ช่วงเทศกาลสงกรานต์ทุกปีนั้นก็เป็นปีที่เราต้องบันทึกอุบัติเหตุบนท้องถนนนะครับในช่วง7วันอันตรายซึ่งในโอกาสนี้แหละครับทาง TNN ช่อง 16 ได้มีโอกาสไปสัมภาษณ์ท่านทูต4 ชาติคือนอร์เวย์ฟินแลนด์สวีเดนและเดนมาร์กนะครับในสแกนดิเนเวียนคันทรีนะครับถึงการพัฒนาอย่างไรให้ชาติเหล่านี้เป็นชาติที่มีความปลอดภัยทางท้องถนนเนี่ยสูงที่สุดติดอันดับของโลกเลยนะครับไปฟังสัมภาษณ์พิเศษในช่วงนี้กันเลยครับ The Embassy Friends of Road Safety คือโครงการที่สถานทูตต่างชาติในไทยร่วมกันส่งเสริมการสร้างความปลอดภัยบนท้องถนนในประเทศไทยริเริ่มมาจากสถานทูตสหราชอาณาจักรและร่วมด้วยชาติสมาชิกนอร์ดิกหลายชาติโดยในช่วงเวลานี้สถานทูตสวีเดนในประเทศไทยได้รับช่วงต่อเป็นประธานโครงการครับในประเทศเหล่านี้เนี่ยใน4ประเทศเดนมาร์กสวีเดนนอร์เวย์แล้วก็ฟินแลนด์เนี่ยในประมาณสัก 30-40 ปีที่แล้วเนี่ยอัตราของคนที่เสียชีวิตในบนท้องถนนของเขาเนี่ยไม่ต่างจากไทยเลยนะคะตอนนี้ไม่ต่างกันเลยแต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ยเขามีการพัฒนามีการดูแลอะไรต่างๆเนี่ยจนขณะนี้เนี่ยประเทศเหล่านี้เนี่ยจะเป็นประเทศที่มีคนที่บาดเจ็บและเสียชีวิตไม่ถึง3 คนต่อประชากร 100,000 คนซึ่งในประเทศไทยเนี่ยมากกว่า30 คนต่อประชากร 100,000 คนนะคะ10 เท่านะคะประเทศเหล่านี้เนี่ยเขามีการพัฒนาและก็รักษาชีวิตของคนได้ดีขนาดนี้ไม่ใช่แค่ลดลงมาเฉยๆแต่กิโลเมตรของการใช้ถนนของเขาอะค่ะมันเพิ่มขึ้นจากที่เขาเสียชีวิตมากๆเนี่ยเพิ่มขึ้นในขณะนี้ 100% นะคะกิโลเมตรของการใช้ถนนใช้รถใช้ถนนนะคะเพราะฉะนั้นก็หมายความว่าเขาเนี่ยพัฒนาไปมากซะยิ่งกว่าการเซฟชีวิตของคนเอกอัครราชทูตนอร์ดิกหลายชาติต่างระบุว่าในช่วงหลายทศวรรษก่อนนี้ประเทศของตนต่างเผชิญอุบัติเหตุบนท้องถนนมากแต่รัฐบาลซึ่งมีเจตนารมณ์ทางการเมืองในการแก้ปัญหานี้ทำงานร่วมกับภาคประชาสังคมอย่างจริงจังในขณะที่ประชาชนได้ปรับเปลี่ยนแนวทางในการใช้รถใช้ถนนด้วยจนทำให้สถิติของอุบัติเหตุบนท้องถนนลดลงต่ำที่สุดในโลกและหลายชาติพบหนทางในการแก้ปัญหาแบบยั่งยืนไม่ว่าจะเป็นการส่งเสริมการใช้รถจักรยานยนต์การเดินและระบบขนส่งสาธารณะผ่านการปรับปรุงระบบโครงสร้างพื้นฐานแบบครอบคลุมตลอดจนการใช้เทคโนโลยีช่วยในการอำนวยความสะดวกและตรวจตรา I think Denmark is very much a bicycle nation. So we have been brought up with bikes, and one part of it is that we have very much focused on in promoting bikes. But it is just part of the equation of holistic approach to transportation, because it's not safe if you do not have a bike lane, and it's not safe if there's too many cars. So it's actually a target for Denmark, for Copenhagen, to say that 75% of all people transporting themselves in Copenhagen should do it by walking, by bikes or public transportation. Copenhagen set themselves a target in 2012 that Copenhagen should be carbon neutral in 2025, and part of that was to invest in electrical buses. Part of that was to improve the bicycle infrastructure. We even have super highways for bicycles, but it's not only the transportation system, it's also to improve our CO2 emission, so a more holistic approach to how we go about. As for many other countries, also Sweden suffered immensely from road accidents and fatalities. In the 60s, in the 70s, when more and more people got cars, and we didn't think that much of the consequences of that. Designing our roads, we didn't think about the safety aspects, but rather on the functionality and the efficiency and so on. So what we experienced and what we realized is that we need to change perspective. And this didn't happen overnight, but it was a gradual change throughout society. And in the 90s, we decided on what we call a Vision Zero, where we instead of focusing on putting the responsibility on the road users,
we put also responsibility on the designers and the managers so that we would have safer roads. And basically, since every lost life is unacceptable, it should not be taken literally. I mean, we will, as long as we have traffic, we will have traffic accidents. But we should, as a government and as a society, we should do everything we can, of course, to reduce that. Since already in 1970s, we started looking into how to make roads more safe in Finland. And it started with kind of a parliamentary work, as a matter of fact, with kind of a parliamentary committee on road safety formed up with all parties included. So we finally got some kind of, let's say, political consensus among all parties that this is an important issue. We should tackle it. Say the concept of smart city is an evolving concept. Different countries may have different perspectives on how to approach smart city issues. And first of all, of course, we know that ICT and modern technologies will be utilized in our cities to improve the living conditions and road safety. And road safety is something technology can help. So the other thing about smart cities is that when we are now looking into this concept, we need to concentrate on people themselves, how to utilize and help people and take them into the center of development of these cities. They should be able to participate in the development together with government and private sector. So and not to plan the city for the people, but with them. Well, a very important part of what we've been doing is really making people aware and trying to change their mentality. And that is by training of drivers, but also very young kids all the way down to kindergarten age, as well as a lot of campaigns, awareness campaigns about using seat belts, not using your mobile phone in the car, using helmets. So those figures have in fact improved very much. So today, 97% of Norwegians use seatbelts, 100% use helmets on motorbikes, and children, small children, are very much secured in the cars. Because the fatalities, which we in fact now, we have the lowest mortality rate in the world now, very proud of that. ถือเป็นการฟังจากประสบการณ์ของประเทศที่ก็ผ่านเหตุการณ์อย่างบ้านเรามาก่อนเหมือนกันนะครับแต่สุดท้ายแล้วเจตนารมณ์ทางการเมืองกับความร่วมมือของภาคประชาสังคมนั้นก็ทำให้พวกเขาสามารถที่จะลดอัตราการเสียชีวิตจากท้องถนนลงมาได้จนจะกลายเป็นประเทศที่อยู่ในอันดับต้นๆของโลกนะครับในการที่ไม่มีอุบัติเหตุบนท้องถนนหรือมีความปลอดภัยบนท้องถนนที่สูงนะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมรายการ TNN World Today นะครับอย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ในทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง 16 เพื่อไม่พลาดการติดตามรับชมรายการสดและคลิปวิดีโออื่นๆที่น่าสนใจอีกมากมายนะครับ